Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen d tuɣalin ɣer tgemmi, le patrimoine i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, d tuɣalin ɣer yinzan d tmucuha-nsen. Qqaren Leqbayel, ddunit tedda d win ibedden, ɣas ma yella baba-s d aɣyul. Sani tuɣal teqsiṭ-agi, neɣ tamacahut-agi? Tuɣal ar zik, zik-nni. Asmi ssawalen iɣersiwen, asmi tessawal ddunit. Qqaren-d zik-nni, asmi ssawalen iɣersiwen, asmi ttmeslayen akkit, llan tlata yimdukal. Yella yizem, yella wuccen, yella userdun. Llan d imdukal, ddren di lehna akked talwit, acemma ur ten-ixuṣ. Yiwen useggas akken, tewwet mliḥ lehwa, yiwet n tegrest neɣ yiwet n ccetwa, yewwet mliḥ ugerriw neɣ ageffur, am akken daɣen wwten aṭas ideflawen. Yenqes wemɛic neɣ wučči i yizem akk, agellid n lɣaba, izem akked wuccen. Imi am akken neẓra irkelli, izem akked wuccen ttetten kan iwesman, ur tetten ara leḥcic am userdun. D acu ara xedmen? Mtafaqen di sin yid-sen i wakken ad ɣeḍlen aserdun akken ad t-ččen. D acu-tt tḥila ara d-ǧaben? Nnan-as i userdun, kker ad tnadiḍ laṣel-ik, aniwa i d baba-k. Aserdun ifaq s yimdukal-is bɣan ad t-xedɛen, imi tudert am akka d taxeddaɛt, neɣ imdukal d ixeddaɛen. D acu ara yexdem? Iruḥ s amɣar azemni. Amɣar azemni yettwassen d netta i iferrun tilufa, netta i yessnen irkelli, netta i yessnen akk tilufa n ddunit. Iruḥ userdun s amɣar azemni, yenna-yas: "Ay amɣar, mel-iyi anwa i d baba." Yenna-yas: "Ay aserdun, baba-k d aɣyul." D acu ara yexdem userdun-nni? Iruḥ ixdem-d akk tisemmirin i leḥfa-is, ihegga-d iman-is, isbedd-d akk iman-is i wakken ad yemmager imdukal-agi-ines n ukellex. Ataya userdun iruḥ-d s imdukal-is, zeɛma imdukal-agi-ines n tkerkas, umbeɛd yesteqsa-t yizem. Iruḥ-d ɣur-s, yenna-yas: "Amek ay aserdun, tufiḍ anwa i d baba-k neɣ ala?" Yenna-yas userdun: "Ih," yenna-yas, "steqsaɣ amɣar azemni, yenna-yi baba-k d aɣyul." Iqerreb-d yizem-nni ɣer userdun i wakken ad t-yeɣḍel akken ad t-yečč. Aserdun-nni ibded-d, yewwet izem-nni s leḥfa-nni-ines yeččuren d tisemmirin, ɣlin-d idammen seg imi-s, yeɣli ɣer lqaɛa yizem. Uccen yugad, yeqqim yesqizzib i userdun-nni. Yenna-yas yizem: "Ɛni akken nemsefham ay uccen?" Inṭeq-d wuccen-nni, yenna-yas: "Ddunit tedda d win ibedden, ɣas ma yella baba-s d aɣyul." Am akken neẓra irkelli nniɣ-d, aserdun baba-s d aɣyul. Ibeddel idis, ibeddel ayen yettxemmim wuccen-nni, ɣas ulamma yemsefham netta d yizem, asmi i iwala belli d aserdun i ibedden, yedda-d d yizem, yedda-d d userdun mgal izem. Akka i d tudert n tura, ddunit daymen tedda d win ibedden, ma tbeddeḍ medden akk inek, ma teɣliḍ ḥedd ur k-yessin. Ulac laman deg imdukal, alma ḥaca di tegnit n ṭṭiq ara teẓreḍ anwi d imdukal-ik, wamma imdukal n teḍsa d ukexkex llan yal ass. Imdukal n tidet, arfiq d win ara tafeḍ di tegnit n ṭṭiq. Ɣas ulamma daɣen d tamawt kan, steqsan Lwennas Meɛtub, ad fell-as yeɛfu yerḥem, nnan-as: "Anwa aɣersiw irkelli tḥemmleḍ?" Yenna-yas: "D aɣyul, imi d netta yakk i yesbedden tuddar n Leqbayel." Ulac aqbayli ur nufi wara aɣyul, ama deg uzemmur, neɣ deg lebni, neɣ dɣa zik-nni akkinna, tajmilt i weɣyul i yesbedden irkel tuddar n Leqbayel. Ma yella teɛǧeb-awen tmacahut n wass-agi, ur tettut ara j'aime, commenter, partager. Tanemmirt-nwen s umata.